Sajak kajadian tu, Pak Haji, ibu salalu manangih. Saleh bingung, Pak Haji. Apo yang harus Saleh lakukan? Apo lai bisuak ko, rumah lah diambiak samo Bok Tuti. Kama tampek Saleh mangadu lai, Pak Haji? Hei, Saleh, kepada Allah waang mangadu. Karena Allah lah yang tampek mangadu umat yang sadang mandapek musibah seperti iko. Jan patah semangat awak. Saleh, sabananyo Pak Haji salut mancaliak Saleh. Perjuangan Saleh sajak dulu luar biasa untuk keluarga. Jadi, Saleh harus pahami itu. Apo lai Saleh seorang yang berprestasi di bidang olahraga karate. Sang juara kecek urang kini. Jadi, jan patah semangat, Saleh. Bukannyo manyarah, Pak Ji. Tapi, emang keadaannyo sarupo iko kini ko, Pak Ji. Saleh, kini ko pulanglah waang ka rumah. Tenangan diri ang di rumah. Bertahajudlah, salat tahajudlah, ubek yang paliang bisa menenangkan pikiran ang. Karena salat tahajud itu adalah tampek kito mangadu kepada Allah. Bisa ketenangan itu kito tarimo. Jadi, kalau begitu, Pak Haji, Saleh pamit dulu pulang, Pak Haji. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.